Күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһиэхэ бу былыргы маллартан биһи фондабытыгар харалла сытар маллартан саха былыргы мааны таҥаһыттан кэпсиэхпин баарабын. Дьабакы бэргэһэ туһунан. Дьабакы бэргэһэҕэ тылыгар ити үксүгэр чинчийээччилэр иҥнэллэр дьабакы диэн тугуй диэн. Ото дьоннор эмиэ ыйыталлар. Дьабакы диэн тугуй дииллэр. Туоҕуй хахалыы хахалыы өйдөбүлүгэр диэн. Ону ити араас тылдьыттарга көрөн көрдүм. Онно буоллаана Пекарскайга буола Алтай тылыттан киирбит диэн суруйбуттар эбит. Онтон киирии диэн баар дьабакы бэргэһэ төрдө диэбиттэр. Онтон буоллаана Атын саха тылдьытыгар эмиэ ылан көрдөххүнэ, сап диэн тыл тюрк тылыттан кэлбит дьап диэн тылга олоҕурар диэбиттэр. Дьап диэн сахалыы өйдөбүлүгэр барытын бүтэйдии сабар диэн өйдөбүлгэ баар эбит. Ол курдук, баҕар ол даҕаны этэрин курдук ити дьап тыл диэн тыл олоҕо буолуон сөп эбитэ буолуо. Бу дьабака диэҥҥэ бу тылга өссө бу маннык туохтар сөп түбэһэллэр. Ити атын тюрк омуктарга тувинистарга чабака диэн бэргэһэ баар эбит. Эдэр кыыс кэтэр бэргэһэтэ. Онтон буоллаҕына хакастарга кырдьаҕас дьахтар бэргэһэтэ чопык парик диэн ааттыыллар эбит. Инньэ гынан бу үрдүк уонна түүттэн тигиллибит бэргэһэлэр диэн өйдөбүлгэ дьабакы бэргэһэ. Дьабакы бэргэһэ бээтинэн кырдьык дьап курдук кэтэн кэбиһэр диир эбит буоллахпытына, кырдьык кини олоруута оннук буолар киһиэхэ. Киһи төбөтүгэр киирэн барытын сабан биһэр бу бэргэһэ бээтинэ. Ону буоллаҕына бу кини үөдүйүүтэ диэн саха дьоно үксүгэр 19 үйэҕэ кэтэллэр бу бэргэһэни. Элбэх киһи кэтэр этэ. Онтон сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар өссө күүһүрэн хаҥа мануфактура таҥастар киирэннэр оҕуруо арааһа кэлэн инньэ гынан өссө хайдыбыта киэргэтэн оҥорон тигиилэрэ. Онтон была былыргытын ылан көрөр эбит буоллахпытына, холобура бу биһиги музейбытыгар харалла сытар былыргы маллартан ылан көрөр эбит буоллахпытына, 16 үйэ көмүүлэриттэн көстүбүт чопчуурдаах бэргэһэ баар. Бу дьабака бэргэһэ бары бэккэ диэн билэҕит, бу маннык чопчуур диэннэрдээх. Ол курдук бу 1965 сыллаахха Иван Васильевич Константинов диэн биһиги биллэр археологпыт Таатта улууһугар армия хонууга диэн сиргэ Дьохсоҕон нэһилиэгиэр бу кырдьаҕас дьахтар көмүүтүгэр булбута биллэр бу бэргэһэни. Бу бэргэһэ чопчуурдаах, кини бэргэһэҕэ бэйэтэ тигиллэ сылдьар, бу маныаха дылы, бу көстөрүн курдук. Онтон бу маннык 11 сантиметр чопчуур барар. Бу чопчуур тирииннэн бүрүллэ сылдьыбыт. Бу ол чопчуурун ис өттө туоһунан тигиллэр эбит. Ол туоһу бу маннык бүк тутан бараннар, үөһэ өттүнэн бүрүйэннэр тирииннэн тигэллэр эбит бу маны. Инньэ гынан бу чопчуур былыргы бэргэһэҕэ баара биллэр. Чопчу дииллэр, чопчуур диэн тыл ордук иҥпит эбит. Бу 19 үйэҕэ уонна 25 үйэ. Инньэ гынан билиҥҥэ дылы биһи туттарбытыгар чопчу да дииллэр эбит, уруккутугар туорчах да дииллэр эбит уруккуга. Ону билигин үксүгэр чопчуур диэн тылынан киирэн турар биһиэхэ. Бу икки кытыытыгар бу кулгаах сылдьыбыт оннугар бу маны бу муос киирэн биэрэр. Эмиэ ис өттүгэр туоһунан эриллибит туоһу тутан бу формата коническай диэххэ сөп нуучалыы эттэххинэ конус курдук формалаах. Ол онтуотугар тас өттүнэн бу түүннэн тигэллэр уонна бу мантыатын эбиһээт бу муоһун аллара түөр оҕуруолаах буолар. Бу биллэрин курдук 16 үйэҕэ бу хара, маҕан, халлаан күөх өҥнөр үөдүйэ сылдьыбыттара оҕуруо киэнэ. Урукку былыргы бэргэһэлэргэ сороххо кыыл төбөтүттэн бэргэһэ тигэн таһаараллар. Уже бэлэм форма буолар һэп төкүнүк. Инньэ гынан киһиэхэ ону ордук табыгастаах буолан киһи ону кэтэр уонна бу бөрө киэнин онну тикпиттэрэ холобура биһиэхэ баар. Инньэ гынан былыргы булчут киһиэхэ бу бөрө баар суох үчүгэй өрүтэ киниэхэ киирэр диэбит курдук өйдөбүллээх. Бу бөрө курдук кини сымса буолар, кини түргэн буолар. Түнэ ол кулгаахтыы ылаллар уонна кулгааҕын эмиэ киэргэтэллэр. Ол былыргылыы. Онтон буоллаана бу бэйэтэ бэргэһэ бу аллара өттө хаалбыта көстөр. Ол хаалбыта буоллаҕына бу кыыл сүүһүттэн көстөр. Бу манан үчүгэйдик көрдөххүнэ иннэ хараҕын суола хам тигиллэ сылдьар. Онтон буоллаҕына бу уонна улахан баҕайы манна туоһахта сылдьыбыта биллэр. Ол туоһахта сылдьыбытын хайдах диэн көрүөххэ сөбүй ити өҥүн уларытар. Бу тимир буолан бу манна өр сытан от күөхтүҥү өҥнөнөн хаалар бу түү өр сытан. Инньэ гынан бу манна туоһахта сылдьыбыта биллэр эбит. Бу Таатта улууһугар ол армия хонуоҕа диэн аат ол сиргэ тоҕо иҥпит эбит диир буоллаххына, ити сэрии сэрии хаҕана 1914 сыллааҕы буолла. Это Первая мировая война. Дьоҥҥо сир биэртэлээбиттэр, сир түҥэппиттэр. Ол онно бурдук ыһаннар, бу дьоннор сэриигэ бурдук үүннэрэн биэриэхтээх эбиттэр. Ол иһин армия хонуоҕа диэн ааттаах бу сирги. Бу сүүрбэһис үйэ хаҕалыныытыгар ааттаммыт бу сир. Ол иһин армия хонуоҕа диэн. Ону дьоннор тоҕо армия хонуоҕайда диэн бу куруук лекция таҕыстахпына ыйыталлар этэ. Ол иһин ити эмиэ иһэр аата дьикти баҕайыбат да армия хонуоҕа хайдах кэлэн армия хонуоҕа буолан хаалбыт дьохсоҕун иһигэр оннук баарый диэн инньэ гынан ол ону ити ыйыталаһан билбитим ол оннук эбит. Биһи фондабытыгар харалла сытар туоһахталар араастар бааллар. Улахан да баар, кыра да баар. Хаамай отон бастакы туоһахтанан биллэринэн Стрелов бу Шахурдинская заимка или эбэтэр Атласовская заимка диэҥҥэ булбут туоһахтата. Дьахтар көмүүтүгэр 16 үйэ киэнин таҥастаах дьахтар көмүүтүн булбута 1916 сыллаахха Бу маннык. Онтон буоллаҕына, 1933 сыллаахха Түүкэй Быраан диэн ити Хаҥалас сиргэ Гаврил Васильевич Ксенофонтов музей үлэһиттэрин кытта Ковынины, Новгородовы кытта бараннар биллэр улахан көмүүнү хаспыттара. Инньэ гынан ол онно көстүбүт туоһахтабыт аны маннык улаханнаах. Былыргы туоһахталар, бэргэһэ туоһахтата барыта биир кэлимсэ буолбат. Кини улахан да буолуон сөп, кини кыра да буолуон сөп. Уонна эр киһи көмүүтүгэр эмиэ туоһахта көстөр. Дьахтар эрэ бэргэһэтигэр баар буолбатах. Урукку бэргэһэҕэ бу туоһахта тигиллибит биир суолтатын Серошевскай кинигэтигэр суруйан турар ээ үчүгэй баҕайы. Хахалар тоҕо бу эһии маннык туоһахтаны иилэҕит сүүскүтүгэр диэбитигэр ол ол хахалар кини эппиттэр. Абааһы кэлэн баран көрдөҕүнэ туоһахтаҕа бэйэтин көрүммүт уонна бэйэтин көрүнэн баран туох ааттаах үрэбэрдэй диэн куотан барбыт диэн. Инньэ гынан бу абааһыны бэйэтиттэн тэйитэр киһи бэйэтиттэн харыстанан тэйитэр өйдөбүлтэн бу маннык туһахтаны төбөлөрүөр иилинэллэр. Бу манна бэргэһэлэри тигэллэр буоллаа дии. Инньэ гынан туоһахта хуолтата диэн бэргэһэлээх киһини абааһыттан харыстыыр хуолталаах. Тэйитэр. Ол иһин инньэ гынан бу былыр-былыргаттан биһиэхэ кэлбит бу уонахсыс үйэҕэ кэтиллэ сылдьыбыт бэргэһэлэргэ тигиллэ сылдьыбыт ити көмүүттэн булуллубут араас моһуоннаах размердаах бу туоһахталар бааллар. Бу Атласовскай заимкаҕа булуллубут туоһахта, холобура бу дьахтар киэнэ ортото бу маннык хибэкки ойуулаах бу мантыаппытыгар. Онтон ити Түүкэй быраан киэнигэр ити уруккута туох эрэ манна сылдьыбыт кыракый туспа. Онон сылдьыбыт хуола баар эмиэ бу манна биллэр. Эмиэ ортотугар эбии деталлаах эбит эмиэ. Бэргэһэ чопчууругар инниги өттүгэр бу туоһахтан итигиллэр. Этэ. 19 үйэҕэ. Сүүрбэһис үйэ эмиэ оннук тикпиттэрэ. Онтон билиҥҥи маастардар эмиэ ону үтүктэн бу билигин 21 үйэҕэ үктэнэн баран эмиэ оннук тигэн хаҕалаатылар. Инньэ гынан бу ситим бара турар. Сүүрбэһис үйэ иннинэ 19 үйэҕэ иккис аҥаарыгар уонна сүүрбэһис үйэ хаҕылыныытыгар араас сиэдэрэйдиир буолбуттара. Ону буоллаҕына бу былыргы соҕус өттө бу маннык боростуой соҕустар эмиэ көстөллөр. Туох да киэргэлэ суох. Бу икки өҥтөн турар. Баһаамай кыра чопчуур диэн көрөр буоллахха, Бу бэргэһэ маннык сылдьар буолла дьэ. Биһи фондабытыгар баар, баар чопчур кини 5 сантиметр курдук үрдүктээх. Бу буола 11 сантиметр. Ол буоллаҕына урут эмиэ раскопкаттан көстүбүтэ, ону кэлэн музейга көрүөххүтүн сөп. Ярославскай музейыгар ол онно экспозициятыгар ол көрдөрүллэр баар. Онтон буоллаҕына бу маны ылан көрөр эбит буоллахпытына бу иннигэр киллэһиктээх бу маннык прямоугольник киллэһиктээх. Кэннигэр буоллаҕына сдвоенная арка диэбит курдук орохтор маны кулгаах дии куобах кулгааҕа дииллэр, орохтор сүрэх дииллэр, араастаан ааттыыллар маны маастардар. Ону буоллаҕына бу иллэрээ сыл археологическай малларбытын үөрэппиппит, чинчийэн көрбүппүт. Онно буоллаҕына ити отутус сыллардааҥҥы музей үлэһиттэрин раскопкатыттан хаалбыт бобуонньук бэргэһэ диэн бар. Капоровидная шапка дэнэр ньуучалыыта бобуонньук бэргэһэ. Киһи төбөтүөн олоро сылдьар чопчуураҥ инэ суох. Ол бэргэһэҕэ бу иннигэр маннык курдук киллэһиктээх уонна хобу маннык сдвоенная арка диэннээх эмиэ бар. Ол хаамай былыргы маннык бэргэһэҕэ маннык бэлиэ баара ити көстүбүтэ биһии фондабытыгар баар. Ол ону буоллаҕына ол бэргэһэ туруга мөлтөх, инньэ гынан киһи сатаан маннык көрдөрбөт, ону чинчийээччилэр кэлэн чинчийэн, үөрэтэн көрөммүт, ол ону Носов биэһин сыллардахха суруйбута, музей сборнигар инник диэн уруһуйа баар, бу маннык уруһуйдаах былыргы бэргэһэ баар диэн. Инньэ гынан бу эмиэ былыргыттан кэлбит бэлиэбит. Бу иннигэр киирэр уонна бу кэннигэр киирэр киллэһиктэр. Онтон буоллаҕына бу сүүрбэһис үйэ хаалыныытыгар тигиллибиккэ уже быысапка бөҕө, сиэдэрэй, ойуута, дьарҕаата сүрдээхэ үчүгэй бу чопчуур. Уонна бу мантыатын бээтинэн улахан үрдүк үрдүк бэргэһэ тигиллибит буолуохтаах. Ол иһин оҥоһуллубут. Бу эмиэ иннигэр бу прямоугольник киириитэ бар, уонна ол икки арка курдуга оҥоһуута эмиэ кэннигэр баар. Инньэ гынан бу сүүрбэһис үйэ киэнигэр бэргэһэтигэр эмиэ ити былыргы үгэс курдук киирбитэ барыларыгар баар. Аны буоллаҕына бу 19 үйэ бүтүүтүгэр сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар бу маннык кыра баҕайы оҕуруо кэлэ сылдьыбыт. Бу билиҥҥи оҕуруолар онус нүөмэрдээх оҕуруо манныкка арыый майгынныыр буолан баран кини модороон маннааҕар. Ол онустааҕар өссө кыракый бу. Уонна өҥнөрө араас өҥнөр киирэллэр. Бу манна саһаххай да баар, кыһыл да баар, халлаан да күөх баар. Инньэлэрэ да иһинньигэһэ быһыылаах. Уонна бу туоҕунан тигэллэрэ. Иҥиир сабынан хатан тигэллэр. Уонна хас биирдиитин миинньэрэн тигэллэр бу маннык. Ньучалыйтахха прикрептиги хас биирдиитигэр. Инньэ гынан бэт үйэлээх таҥас буолан таххар эбит. Билин хүрбэ биирис үйэ кэлэммит биһи һөҕөн-махтайан бу маннык баар эбит дуу диэммит көрөбүт. Онтон буолла ити оҕуруоттан тигиидии киэргэти. Аны буоллаана бу металлизированная нить диэн атыылана сылдьыбыта. Бу маннык быысапканнан тигэр этилэр. Инньэ гынан бу былыргылыы кыракый соҕус. Былыргылыы чопчуурдар арый кыра соҕус буолаллар. Биир биричиинэтинэн кинилэр материаллара аҕыйах буоллаҕа дии. Бу атыылаһыы материал буолла. Ким төһө материала баарынан, кимиэхэ хайдах баарынан. Ол да буоллар бу форматын сүтэрбэтэ дьикти. Үгэс буолан кэлбитин куруук оҥороллор. Хаһан баҕар оҥороллор эбит. Ханнык баар үйэҕэ ол бара турар. Бу үгэс буолан киирбитэ. Ону бу былыргыта бэрт буолан сорох үгэстэрэ итинник сатаан киһи билигин хубу-хубу оннук диэн этэр кыах суох. Ол гынан баран бу былыргыга баарын иһин бу уруккуларын үтүктэн ону аҕаланнар саҥалыы урут уон ахсыс үйэ кэтэһэлдьибиттэрин бу уон тохсус үйэ тикпиттэр, онто сүүрбэһис үйэ тикпиттэр диэн бу маны этиэххэ сөп. Ол кырдьык былыргыттан кэлбитэ диэн. Ол былыргыта бэрдитэ ото биллибэтэ да буолуо. Онтон буоллаҕына дьэ бу бэргэһэбитигэр ылан киирэн кэпсиир буоллахпытына бу дьабака бэргэһэтэ бу саха биллэр ырыаһыта театр артыыһа Анна Егорова тикпит бэргэһэтэ кини кэтэһиддьибитэ. Бу дьабакы инньэ үрүҥэ диэн ааттанар. Ол үрүҥэ буоллаҕына тииҥ кутуругуттан тигиллэр. Бу тииҥ кутуруга барыта бу инньэ киирэр. Бу инньэ харата диэн буолар сир. Иннигэр бу кэтит гына киирэр. Бу маннык киириитэ буолар. Онтон буоллаҕына бу кэннэ үрүҥэ дэнэр. Бу сылдьар үрүҥэ. Ол кэннигэр буоллаҕына үрүҥэ чопчуур аллара өттүгэр бу маннык буобура киирэ сылдьар. Онтон буоллаҕына бэдэр тириитин киллэрэллэр. Үчүгэй түүтүттэн киллэрэллэр. Уорҕатыттан көп түүлээх буолар. Бу маннык биир кэлимсэ иһиппит бэдэр киэнэ буолар. Ситэ илик бэдэр буоллаҕына түүтүн уруһуйа атын буолар. Онтон буоллаҕына бу тэндиискэтэ диэн ааттыыллар бу маны ленталары. Сорох чинчийээччилэр этэллэр этэ бу дьахтар кэргэн таҕыстаҕына бу мантыатын быһаллар диэн этэллэр этэ. Ол гынан баран хайдах эрэ маннык үчүгэйдик үлэлээн, бу бачча үлэни көрөн, оҥорон бараммын хайда эрэ быһааһарым оччото суох курдук механабар. Бу холобура Анна Егорова кэргэн таххыбытын кэнниттэн бу биһиэхэ чуордуон төрдүс сыллаахха киирбитэ бу бэргэһэ 1904 сыллаахха бу кини Макар Хараа уже кэргэн таххыбыт кэмэ буолла дии инньэ гынан кини быспатаҕа инньэ гынан бу ыала сылдьар бу барыта илии Бу барыта бэйэтэ быысапкалыыр. Кини наһаа маастар эбитэ Анна Егорова. Наһаа үчүгэйдик иистэнэр үһү. Бэйэтинэн ити дьоннор этэллэринэн. Уонна бу аллара өттүгэр маннык чылыгырастардаах. Бу мантыата буоллааны сир көмүһэ, сир көмүһэ диэн ылаата низкопробное серебро диэн ааттанар. 300 сиин пробалаах буолар. Бу сүүрбэһис үйэ хаҕаланыыта 19 үйэ бүтүүтүгэр бу маннык кэтиллэ сылдьыбыт бэргэһэ буолар һэ. Үөһэ чопчуура быысапкалаах сукунаттан тигиллэр бу маннык сиэдэрэй дьабакы. Ол иннигэр аны өссө арый атын моһуоннаах бэргэһэ эмиэ баар этэ. Дьабакы бэргэһэ һэ. Ол гынан баран кини Чопчуура барыта хара саһыл тыһыттан тигиллибит. Онтон бу мантыата бэргэһэ харата бу олата инньэ сиэгэн тириитэ. Сиэгэн тириитин киллэрэн аттараннар бу маннык киллэрэннэр тикпиттэр. Хас даҕаны аттарыы бу хуола бу бар аттаран испиттэр. Онтон кэннитигэр ылан көрдөхпүтүнэ бу аллара өттүгэр эмиэ бу бэдэр тыһа киирдэ, онтон буобура түүтэ киирдэ, онтон аллара өттүгэр эмиэ бэдэр. Эмиэ уорҕата киирэн биэрэр. Уонна ис өттө көрдөхпүтүнэ бу манна тии барыта ис өттө. Чопчуура бу манан бүтэн хаалбат бу мин илиим бу манна сылдьар. Бу маныаха дылы бу тииҥинэн биэтэһэ бу чопчууругар дылы барар бу маннык. Бу бэргэһэ уһуна бу мантан ылан көрдөххө 5,8 сантиметр. Бу биэһин аҕыстахпа метр аҥаарыттан ордук аһа. Аны буоллаҕына бу маннык бэргэһэни хайдах кэтэллэр этэй диэн толкуйга киирбиппит. Арай көрдөхпүтүнэ наһаа улахан бэргэһэ туох даҕаны хахалар ото улахан төбөлөөхпүт да буоллар ото бачча улаханы кэтиэххэ диэтэххинэ абытай соҕус курдук. Ол иһин буоллаҕына хаартыскалары үөрэттибит хайдах кэтэллэр эбитий диэн бу бэргэһэни. Ону көрбүппүт буоллаҕына бу маннык бэргэһэлэр иһигэр былаат бааналлар эбит. Былаат эбэтэр эбиискэ хаттык бэргэһэ тигэллэр, намыыска диэн ааттыыллар һэ. Ол намыыска кэтэллэр бу иһигэр ол да буоллар хамсыыр, кыйа хаамтаана. Ол иһин ол хамсаабатын туһугар бу маннык бу бэргэһэни бэйэтин маннык көрдөххүнэ бу мантыата бу аллара өттө харатын аллара өттө маннык тосту бара сылдьардаах. Бу маннык көрүҥ эрэ бу маннык тосту бар. Ол аата бу манан бу кэннигэр бу маннык быалаах. Ол быатынан аҕалан маннык баайан биһэллэр сыҥаах анныгар. Оччоҕуна дьэ бу бэргэһэ кырдьык дьэ дьап киирэн олорор. Киһи төбөтүн барытын сабар кулгаахтыын, кэтэхтиин, сэҥийэлиин барыта хабыллар, сүүһэҥинэ барыта хабыллар. Дьэ чаана кырдьыктыы дьап кэтиллибит бэргэһэ буолан таххар эбит. Бу маннык тыстан тигиллибит чопчуурдаах бэргэһэлэр хаста баар биһиэхэ фондабытыгар эмиэ. Бу дьахтар бэргэһэтэ Чурапчыттан 1956 сыллаахха кэлбитэ биһиэхэ. Биһи фондабытыгар. Онтон да тахаралла сылдьар. Ону ити мин бу хаартыска көрдөрүөхпүн баарабын хайдах ити кэппиттэрэй уонна тоҕо наһаа инник улахан эбитий уонна хайдах табыгастаахтык кэтиэххэ сөбүтүй бу дьабака бэргэһэ диэн толкуйга киирбиппит. Онно буоллаана көрдөхпүтүнэ бу былыргы хаартыскаҕа Курочкин диэн Аким Курочкин диэн биһиэхэ манна консерватор үлэлии сылдьыбыта. Туох Намҥа ыһыаҕы баран Ыркунов кулуба ыһыаҕын баран түһэрбитэ баар сир. Ол-ол хаартыскатыгар боҕонньордо эмээххин тураллар. Эмээххини көрүҥөрө бу хайдах баайан турары, бэргэһэтин кэтэн турары. Бу бэргэһэтин харатын иннин ол аата иһигэр сэҥийэтин анныгар уган баран бу кэнниттэн кэлэр ленталарынан баайан биспит быаннан. Бу манна бу сэҥийэтин анныгар ол бантиктыы баайбыта көстөр. Инньэ гынан бу сахалар бу маннык былыргаттан бу маннык бэргэһэни кэтэн, үөрэнэн кинилэр хайдах кэтиллэрин бу хаартыскаҕа көрөбүт хайдах кэтэ сылдьыбыттар эбитий. Ону былыргыны сөргүтэн маастардар билигин эмиэ тигэннэр дьон кэтэ сылдьар. Көрүөххэ үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бу биһиэхэ маастар-кылааска кэлээччилэр, маастардар, олор көрөөччүлэр, онтон бу телевизорынан көрөөччүлэр тиксэн көрбөттөрө буолуо диэммин бу биири аҕалан көрдөрөөрүнабын, кэпсээринабын бу туһунан. Бу буоллаҕына ити эппитим курдук дьабакы харата диэн аатырар. Дьабакы инни өттө. Бу буоллаҕына Виктор Николаевич Васильев диэн улахан этнограф баар этэ. Амма төрүттээх Санкт-Петербурга өр сылга үлэлээбитэ. Ол кини коллекциятыгар баар бу. Былыргы саха 19 үйэҕэ дьоннор бу үөскээбит бэргэһэлэрин хайдах тигэ сылдьаллар эбитий диэни көрдөрөөрүнабын. Ити тииҥ кутуругуттан тиктилэр диэн кэпсээтим дии. Ону хайдах тикпиттэр эбитий? Дьэ бу ону көрүөхэйин эрэ. Бу манна буоллаҕына көрүн бу сүүһэ бу бар. Сүүһүн олоруута бу бар. Ол сүүһүгэр бу тииҥ кутуругун бачча 5 миллиметрдээх тииҥ кутуругун хардары таары маннык тигэллэр эбит. Тииҥ кутуруга аны иммиппиттэрин үрдүтүнэн кини эрийэ бара сылдьар буолар. Ол иһин былаана биир дьэҥки биир өттүгэр ыыппакка хардары таары маннык уураннар тигэннэр бу сүүһүн лоппотон таһаараллар эбит. Сүүһэ орой өттүгэр сытааччыта кини кэтит буолар, аллара сүүс диэккитэ киирээччитэ кыччаан биэрэр эбит. Онтон буоллаана икки өттүгэр барар сирэ бу маннык таҥаһа уже бу манна туох диэн этиэххэ сөп нуучалыы в распуск техника диэн бар һэ сарыыны киллэрэн хаптатан биэрэллэр. Бу көрөргө курдук бу 5 миллиметр кутурук тигиллэ сылдьар, онтон хаптатан ол үрдүнэн сарыы тигэллэр. Онтон эмиэ кутурук тигэллэр, онтон сарыы тигэллэр. Оччоҕуна кини икки өттүгэр көп буолар уонна маннык форматын маннык биэрэр. Оччо бэргэһэ киһи сирэйин форматынан олорор. Кутурук тэҥҥэ сытар буолар. Инньэ гынан бу холобура манна көрдөрүөхпүн сөп, бу манна бу элэйбит өттүттэн холобура көрдөрөбүн, хэрэнэн-хэрэнэн. Көрүн эрэ бу кутуруга бу сытар. Онтон сарыыта буба. Билиҥҥи шубалары дьахталлар кэтэллэр дии кытайдар киэннэрин. Ол техника в роспуск дэнэр. Ол техниканы былыргы сахалар эмиэ бу 19 үйэҕэ бэрт үчүгэйдик баһылааннар, дьабакы бэргэһэлэрин харатын тигэннэр бу маннык эмиэ биир дьикти көрүҥнээх бэргэһэ оҥорон таһаарбыттар эбит. Инньэ гынан үйэттэн үйэҕэ, кирбииттэн кирбиигэ киирдэх аайы бу бэргэһэ үгэс буолбут быһыыта, кини материала туохтан тигиллибитэ эмиэ тииҥ кутуруга, киис кутуруга эмиэ буолуон сөп. Кэтэҕин диэки бэдэр түүтүн киллэрэн биэрэллэр. Чопчууругар араас өҥнөөх сукунаны киллэрэллэр. Омук бэйэтин таҥаһын таҥнара быдан ордук бөҕө буоллаҕа дии. Биһиэхэ музейга бу маннык харалла сытар таҥастары маастардар кэлэннэр, көрөннөр, билэннэр, үөрэтэннэр, инньэ гынан сөптөөхтүк ону билиилэрин туһананнар тигэллэрэ быдан табыгастаах биллэн турар. Истибиккитигэр махтал.